Anga nang·na agangen 100% INC-an ong·aigen. Jegipa. Sakantinan nambegipa salam aro sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-na. Anga na·simangna da·alo ua Gambegre by-election-na INC-ni candidate Sal Jingjangni nomination file ka·e bahaeraona ong·katpamiting somaio uko manderangni rimchaksoe kutipatsoani somaio uko kobor ra·timgiparangni sing·sandianiko dakon ua aganchakaha. Ua video-ko na·simangna ra·baenga. Ua media-rangni sing·aniko dakon ua indine aganchakaha. INC 100% chichongmotgen ine mingbana ua ka·dongbee mingbana ua agananiko dakangaha. Ua video-ko anga na·simangna da·alo ra·baenga. Uni gimin na·simang video-ko niangbo aro namnikgenchim ong·ode channel-ko like ka·e aro subscribe ka·e donangbo. Na·simang da·o Sal Jingjangni agangipa kattarangko nikangna gita man·gen. Na·simang video-ko da·o niangbo. Hai, da·o joljol video-ko niangna. Ia scam-ni gimin sing·engaba mo. Chingaba iako newspaper-osa nikenga. Ian adita crore-ni PWD project scam ong·aha ineming. Indiba da·alo chinga party-ni gita ukode agangen, nang·ni question officer involve ong·ama, MLA-rang involve ong·ama. Iako independent inquiry-ona ra·baja dipete, chinga sawa sawa involve ong·ani chinga agana man·ja. Uni gimin chinga party-ni gitade iako independent inquiry-ko dakna nanggen. Ia da·alo scam ong·gipa ge·sani giminsan chinga da·alo aganjaenga. Man·a dipete independent central inquiry ia gimik dal·dalbegipa road project-kon apsan dake nianiko dakna nanga ine chinga da·alo party-ni gita government-ko pressure on·enga. Acha, da·ora bilsi 16-na Saleng MLA ong·a. Uni ja·mano bang·a dingtang dingtang matnanganirang donga. Unora, na·ara ini gimin maiko agangen? Matnanganide na·a je gitaba dakbosi. Na human wants are unlimited. See, uni gimin na·a matnanga, na·a je namako dakgenchimbo na·a matnangaigen. To Saleng Sangmako na·a matnangani genchimbo skango anga bini baksa ja·rikmiting somai mitingo. Bilsi 15-rang mo bini MDC chakatmiting somai je ramarangko anga re·achim, ja·ku re·achim. Ukode garirangchi da·o re·na man·enga. Ua kamrangko ka·ani ja·manoba dingtang dingtang matnanganirang donga. Ukode matake angaba aganpilgen mo. See, da·ona nama kamko ka·genchimbo matnanggipara donga. Da·o ia contest-ara samung ong·gen? Anga da·siba uko aganachim gimikan an·tangtangni bilko ra·emingna dakrikenga jokpanamna anga TMC, I'm not a soothsayer, so to say. Angade aganchonakba mandeba ong·paja. Uni gimin angni gita anga nigen, it will be a INC will win. Iko rake anga agangen. Aro gipin je contest ong·a bisongni chanchia gita bisong maike chanchia, angade darangkoba bia angni contest ong·gen, ua angni contest ong·gen inja. Indiba obviously anga nang·na iko agangen 100% INC-an ong·aigen. Jegipa. Thank you.